Kasper. Do mnie zawdy se od Špikola najbardziej geszpantny był tym jeden z tych trzech króli, który się Kasper mianował. Nie poradza spokopić, jeśli to richtig był bicny hop, a można od czegoś blankińszego się te nasze ci Kaspry i cudoki wzięli. A przeca jeszcze boca takiego, którego mianowali Kasper Ololo, tela co to już jest blankińszo bojka. Ale był ci sam unos, kejsik, dawno taki fal. W tym naszym chorzowskim teatrze rozrywki, który jest ten Łochęton Szczepański za tego igloka Eda z Bajslową, mieli wystawiać jakieś jasełka, pastorałki, albo może jeszcze coś większego. I jedna ci sam tyjszo mulka rzekł do swojego synka. Słuchaj no, Kasperku, umyj se gryfnie kart, ginik, bo pójdziemy dzisiaj wróz do teatru obejrzeć takich Kasprów, którzy będą tam śpiewać i osprawiać gryfniste geschichte, odgrować jakieś kumsztyki. Kasperek szykownie się wyszpruchtał, tela co faterek, który miał przynieść bilety, wlozino na łokamżyk do szynku ze teatru psińcą. Za jakieś można poradniki, no tak samo mamulka już zaś kozała swojemu syneckowi Kasperkowi wyszojrować pycholikar, co by na nim bakenbortów, rantu ze marasu nie było, ale do teatru już zaś się nie pokwanckali, bo tatulek był przed Geltakiem i na bilety mu już nie stykło. Zaroski tak, ale po tatulkowym getaku Juzaj był Kasperkowy kart gryfnie, wyszpluchtany, wyszojrowany, ale jak zawdy coś ich paterkowi Juzaj wlazło we parada, no i Juzaj przyjmco ze teatru, ze tych wszystkich Kasprów na binie w tym teatrze. Enty już po 3 tydniach tatulek erbnął te bilety, spaczał ci je, naisto pójdą. Mamulka już zaś ci zawala tego swojego synecka Kasperka i już zaś tyś ci mu przykozała, co by se ten ginik genau wyszojrował. A na to ten łozgzukany już jak 100 diosków Kasper rzekł tak. Nie ma tak dobrze, ja już zaś się kark wyszojruję, już zaś by na wesołki tydzień choby głupi tyrą po placu ze umytym karkiem, żeby się ze mnie kamraty na placu chichali, a do teatru zicher nie pójdziemy, prawda? No, wspominał ojciec Pnioków.